اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. Алхамдулиллах, вассалату вассаляму аля расулиллах. Быслъымэн лъапӏэу къытэплъыхэрэ къытэдэӏухэрэ блэкӏыгъэм тыкъытэгущыӏагъэу щытыгъ. Блэкӏыгъэм зысӏорэм зы дэрсэу тӏо-щэу щымытэу дэрс тӏокӏырэ бгъурэ тыкъытэгущыӏагъэу щытыгъ. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалям и сирэ, итарихъ, икъэгъашӏэ. Дэрс тӏокӏырэ бгъурэм тызыкъытэгущыӏагъэр Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалям джыри вахьие къыфемыхы рапшӏэу, джыри Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалям Къурӏаныр къыфемыхы рапшӏэу, ахэр кӏыхьэу-кӏыхьэу тарихъыр, Чабэр зэрэшӏыгъэр, етӏанэ ай къэужкӏэ тарихъым къырыкӏуагъэхэмрэ, быслъымэнхэр етӏанэ яӏоф зэрэхъугъэмрэ, Меккэм къин ялъэгъугъэр, кӏо кӏыхьэу-кӏыхьэу ахэр дэрс тӏокӏырэ бгъурэ тыкъытэгущыӏагъ, ау ар зы пычыгъом фэдэу тэлъытэ. Ар блэкӏыгъэу зы зэманэу щыт. Джыр едгъэжьэты тызыкъытэгущыӏэты нэмыкӏ зэман зыфэпӏотэн фэдэу. Сыдэущтэу ар мэхъу? Аужэу къэтӏуагъэу щытыгъэр сыдэущтэу Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалям хиджрэ ишӏыгъ. Хиджрэм мэхьанэ къикӏырэр сыдэущтэу Пегъэмбарри саллаллаху алейхи вассалям игъусэхэри сахьабэхэр сыдэущтэу Меккэм икӏыхи Мединэм зэрэкӏуагъэхэр ары. Ыкӏи къэтӏуагъэу щытыгъ Пегъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалям Мединэм Пегъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалям икъэ зыкӏэлъыр, мэщыт зыдэтыр непэрэ зэманым, а зэманым Мединэ ицӏагъэп, Ethриб ицӏагъэр, афэдэу еджэтыгъэх. Ау Пегъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалям хиджрэ зешӏым, ай зыдэтӏысхьэм къыужкӏэ Пегъэмбарым Мединэ фиусыгъ а къалэм. Джыр быслъымэнхэр Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалям игъусэу а хиджрэ зэрашӏыгъэрэ макӏэ-макӏэу зэрэкӏуагъэхэмрэ етӏанэ Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалям ежь ышъхьэкӏэ Абу Бакр игъусэу хиджрэ зэришӏыгъэмрэ Мединэм зэрэдэхьагъэмрэ ахэр кӏыхьэ-кӏыхьэу къэтӏуагъэу щытыгъэх, ахэр атедгъэзэжьын ищыкӏагъэп. Ау мыхэр къызфасӏохэрэр джыр къемыдэӏугъэу, хьауми зэхэзымыхыгъэм апэрэу джы зэхэзыхырэм къедэӏурэм къыгурыӏоным пае мы пэублэхэр зыфэсшӏыхэрэр. Джыр Мединэм нэмыкӏ къэгъашӏэ регъажьэ. Пегъэмбарым паи ары, саллаллаху алейхи вассалям, ыкӏи пегъэмбарым игъусэхэр сахьабэхэр быслъымэнхэмэ апаи ары. Ыкӏи къэтӏуагъэу щытыгъ сыдэущтэу Мединэм пегъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалям зынэсым ай ӏофыр зэрэщытыгъэр, сыдэущтэу ай ехудийхэр дэсыгъэх, джурт зыфаӏохэрэ ехудийхэр. Кӏо мыр цӏыфы къедэӏурэм нахь къыгурыӏоным пае джыр тэ адыгабзэкӏэ къэтэӏо, зыгорэмэ джурт яӏо, нэмыкӏхэмэ нэмыкӏ цӏэхэри агъэфедэх, ау тэ къэтӏотыр ехудий, ехуд зытӏорэм Къурӏаным гущыӏэ игъэфедагъэр ары, ары нахь зигугъу къэтшӏытыр, кӏо мыр гущыӏэр бэрэ тегъэзэжьыгъэ хъунэу щыт. Джыр ахэр, ехудийхэр Мединэм дэсыгъэх, пегъымбарым саллаллаху алейхи уасалам хиджрэ зешӏы Мединэм зэкӏом. Ай дэсыгъэхэр зэфэшъхьафэу ехудийхэр, ахэм ягу къэсшӏыгъэу щытыгъ. Етӏанэ пегъымбарыр саллаллаху алейхи уасалам ахэмэ ащыщэу ышӏэщтыгъ, ахэмэ шӏэныгъэлӏэу яӏагъэу ехудийхэмэ ащыщэу Абдуллах ибн Салам ыцӏэу ышӏэщтыгъ пегъымбарым дэжь саллаллаху алейхи уасалам къакӏуи, зыгорэхэр къыфиӏотагъэх, ехудиймэ теубытагъэу ар етӏанэ быслъымэны къэхъугъ, мыстыгъ, ахэр къэтӏуагъэу щытыгъэх. Джыр сыдэ щытми, пегъымбарым саллаллаху алейхи уасалам сахьабэхэри игъусэу нэмикӏ къэгъашӏэ ежьагъэ мэхъу. Меккэм дэсхэ зэхъум къарыу ямыӏэу, яшъхьэ фимытыхэу, къурейшхэмэ, Меккэм дэсхэмэ, пегъымбари ары саллаллаху алейхи уасалам, сахьабэхэри ары къинхэр ярагъэлъэгъухэу, ары зэрэщытыгъэр къэгъашӏэр. Ау Мединэм зэкӏохэм, Мединэм къыпэгъокӏыгъэх, Мединэм дэсхэр ансар яцӏ. Ансархэр пегъымбарым саллаллаху алейхи уасалам къыпэгъокӏыгъэх, ягу рихьэу, шӏу ялъэгъоу, ягукӏэ фаехэу, ащ рагъэблэгъагъэу щыт пегъымбарыр саллаллаху алейхи уасалам Мединэм. Джыр пегъымбарым саллаллаху алейхи уасалам Мединэм зынэсым, ари къэтӏуагъэу щытыгъ сыдэущтэу Абу Аюб аль-Ансари ыцӏэу, ар иунэ пегъымбарыр саллаллаху алейхи уасалам еблэгъагъэу щытыгъ. Икӏи зэкӏэ Мединэм дэсхэмэ пегъымбари адэжь еблэгъэнэу ар ягу рихьэу ащтэу фэягъэх. Ау сыдэущтэу пегъымбарым саллаллаху алейхи уасалам махъшэм теубытагъэу ар иужы шъуикӏ икӏапсэ шъутӏупщ зэпӏотэм фэдэу ар унашъуи зыдэкӏолӏэтым яриӏоу ащтэу, етӏанэ сыдэущтэу Абу Аюбым иунэ къыхыгъэ хъугъэ, ари къэтӏуагъэу щытыгъ. Сыдэ щытми пегъымбар саллаллаху алейхи уасалам Абу Аюбым иунэ мэзибл фэдизэу исыгъ. Пегъымбарым саллаллаху алейхи уасалам Мединэм зэсым, пегъымбарыр сыдми зы цӏыф горэм фэдэу зэпӏотэм фэдэу Мединэм дэсхэри ары, мухьаджирэу игъусэу хиджрэ зышӏыгъэхэри ары. Сыдми зы цӏыф горэм фэдэу афэдэу щытыгъэп пегъымбар саллаллаху алейхи уасалам. Меккэми ащтэу щытыгъэп, Меккэми пегъымбарэу вахьи къыфехэу щытыгъ. Ау Мединэм зэсым пегъымбарыр саллаллаху алейхи уасалам ӏэшъхьэтетэу, къэралыгъом итхьаматэу, иунашъохэр ягъэцэкӏэн фаеу, афэдэ еплъыкӏэ иӏэу пегъымбарым саллаллаху алейхи уасалам сахьабэхэми афэдэ еплъыкӏэ яӏэу ары зэрэхъугъэр, ары быслъымэн къэралыгъор зэрэкъежьагъэр. Къэтӏуагъ, Меккэм къэралыгъо яӏагъэп, амал яӏагъэп, яшъхьафитыгъэхэп. Ау Мединэм зэкӏохэм ӏофыр зэхъокӏыгъэ хъугъэ, амалхэр яӏэ хъугъэх, зэкӏэ мухьаджирхэри ары, ансар ежь Мединэм дэсхэри ары, ахэмэ зэкӏэ якӏуачӏэ зэхалъхьи, пегъымбарым деӏэнхэу, готынхэу, сыд пегъымбарым саллаллаху алейхи уасалам къехъулӏагъэми, ай готынхэу гущыӏэ ратыгъэу щытыгъ. Джыр зэкӏэ пэплъэх, мухьаджирхэри ары, ансархэри ары, Джаурэу ехудихэри Мэдинэм дэсхэри пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям сыд апэрэ ӏофэ ишӏэтыр зэпӏотын фэдэу. Тайкӏэ ригъэжьэт зэпӏотын фэдэу. Джыр непэрэ зэманым шъуегупшыс ӏэшъхьэтет горэ, зыгорэм кӏо, зыгорэ ригъэжьэнэу фаеу, зыгорэ хъукӏэ цӏыфхэр ай пэплъэх. Пегъэмбарыр саллаллаху алейхи ва саллям непэрэ зэманым ӏэшъхьэтет зыфаӏорэмэ афэдэп, афэдэ ахэмэ ябгъэпшэнэу щытэп. Ахэмэ ябгъэпшэнэу щытэп зысӏорэм ӏэшъхьэтетэу непэ щыӏэхэр пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям ебгъэпшэнэу афэдэ амал щыӏэп. Пегъэмбарыр саллаллаху алейхи ва саллям анахь цӏыф дэгъу дунаим къытемыхьагъэу, къытемыхьажьытэу афэдэ цӏыф тызкъытегущыӏэрэ. Пегъэмбар Къурӏаныр къыфехыгъ. Аужырэ пегъэмбар, ай нэмыкӏ пегъэмбар къэкӏожьытэп мы дунаим. Арти джыр сыд апэрэ ӏофэу ригъэжьэтыр, сыд къиӏощтыр зэпӏотын фэдэу ары зыпэплъэтыгъэхэр. Быслъымэн лъапӏэхэр, джыр пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям апэрэ ӏофэу, апэрэ бисмиллахь зыпӏотын фэдэу ригъэжьагъэр Мэдинэм мэщтым ишӏын. Быслъымэн лъапӏэхэр, унэшхо горэ сызкӏесытыр, нэмыкӏ ӏэшъхьэтетхэр къакӏохэмэ сапэгъокӏынэу, езгъэблэгъэнхэу афэдэ гушыпсэп, мэщтыр ары, мэщт, Алахьам иун. Джыр Пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям мэщтыр непэрэ зэманым зызыдэщыты шӏыпӏэм адэгум махъшэри пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям апэу зынэсы Мэдинэ адэгуми щытӏысыгъэу щытыгъ. Адэгум Абу Аюб аль-Ансари иунэ пэблагъэу щытыгъ. Етӏуанэ джа непэрэ зэманым мэщтыр зыдэщыты шӏыпӏэр пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям къыхихыгъ ыкӏи ыгъэнэфагъ мыфэдиз зэпӏотын фэдэ инагъэрэ зынэсырэ зэкӏэ игъунэхэр мы тӏэкӏум мэщтыр щытшӏыт, ыӏуагъ пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям. Ау а шӏыпӏэр зыгорэм ий ар. Джыр пегъэмбарым сэ сыпегъэмбарызы, сыӏэшъхьэтетызы, сэ сӏорэм зэкӏэ хъун ыкӏи къатесхыт зэпӏотын фэдэу, мылъкур сэ симыеми зэпӏотын фэдэу афэдэ ӏоф хэмылъэу сыд ӏофыр зэрэхъугъэр а шӏыгур мэщты зыдашӏытым а шӏыгур ибэхэмэ яеу щытыгъ. Ибэхэу тӏу яӏо. Ахэр цӏыкӏу дэдагъэхэп зэпӏотын фэдэ яӏорэ ямышӏэнэу, ау яилъэсхэри икъугъэхэу щытыгъэхэп. Ахэр Ас'ад ибн Зурара ар яфэплъырэу щытыгъ. А тӏэкӏур пегъэмбарым къащищэфынэу яриӏуагъ мо ибэ кӏалэхэмэ. Етӏанэ ахэмэ яӏуагъ: Я Расул Аллах, я пегъэмбар, тэ пшӏэ хэмылъэу къотэты мыр. Зи ай иуасэ тыфаеп. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям идагъэп. Иӏуагъ ипшӏэ хэлъын фай ыӏуи динархэу пшӏыкӏэ къащищэфыгъэу щытыгъ пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям а шӏыпӏэр. Къащищэфыгъ, ау а шӏыпӏэр зы лъэныкъокӏэ а тӏэкӏум Темыр зыфаӏорэ финик, хурма зыфаӏорэр а тӏэкӏум ягъэгъушъэу щытыгъ, а тӏэкӏум а шӏыгур ягъэфедэу а тӏэкӏум щытыгъ. Ыкӏи ай къыготэуи джыри къэхалъэхэр, джаурмэ яехэр, мушрикмэ яехэр пасэ. Дунаим ехыжьыгъэмэ, ахэмэ якъэхэри а тӏэкӏум ӏелъыгъэу щытыгъэх, чъыгхэри а тӏэкӏум тетыгъэх. Арти пегъымбарым саллаллаху алейхи уасэлэм чъыгхэр раупкӏынзы а тӏэкӏур къыгъэкъэбзэнэу яриӏуагъ ыкӏи къэхэр, а къэжъэу ӏелъхэр, ахэри къырахыжьынхэзы, ахэри нэмыкӏ чӏыпӏэ лъагъэкӏотэнзы а тӏэкӏум ралъхьажьынхэу ащтэу унашъо яриты пегъымбарым саллаллаху алейхи уасэлэм ащтэу гъэцэкӏагъэ хъугъэ, а чӏыгур а тӏэкӏум гъэкъэбзагъэ хъугъэ. Етӏанэ пегъымбарым саллаллаху алейхи уасэлэм мэщытым ишӏын ригъэжьагъ, мэщытыр яшӏынэу. Ау быслъымэн лъапӏэхэр мэщытыр яшӏынэу зытӏорэм джыр мы зэманым тыдэ къэралыгъуи исхэмэ мэщыты зыпӏорэм непэрэ зэманым мэщытэу ялъэгъухэрэр мыдэгъу мэщыт къэсэӏо мэсджид ары арабыбзэкӏэ ицӏэр, етӏанэ нэмыкӏхэми джами яӏо, кӏо адыгэмэ мэщыт яӏо. Джыр цӏыфмэ ялъэгъухэрэр мэщытэу ялъэгъухэрэр ары гъэдэхагъэхэу, инхэу, минарэхэр яготхэу ары. Ау пегъымбарым саллаллаху алейхи уасэлэм мэщытэу ишӏыгъэр апэрэ Мэдинэм пегъымбарым имэщыт непэрэ зэманым икъэ а тӏэкӏум ӏелъ пегъымбарым саллаллаху алейхи уасэлэм ар зэрэяшӏыгъэр непэрэ мэщытмэ афэдэп. Ятӏэм хашӏыкӏи чэрпыч зыфаӏохэрэр ахэр ягъэгъужьи афэдэкӏэ яшӏыгъ мэщытыр. Мэщытыр илъэгагъэ, иӏэтыгъагъэ цӏыфым иӏэтыгъагъэ тӏэкӏу ехъу зэпӏотын фэд. Мэщытым илъэгагъэ, иӏэтыгъагъэ. Мыдрэ мэщытым икӏыхьагъэрэ ишъомбгъуагъэрэ зэпӏотын фэдэу, кӏо а зэманым метрэ зыпӏорэ афэдэкӏэ ягъэфедэтыгъэп ащтэу, ау шӏэныгъэлӏхэмэ зэкъаӏорэ метрэ 90 зэпӏотын фэдэу икӏыхьагъэ, ишъомбгъуагъи афэдиз хьазырэу ары иинагъэ зэрэягъэуцугъэр. Быслъымэн лъапӏэхэр мэщытыр яшӏы зэхъум сахьабэхэр зэкӏэ мэщытым хэлэжьагъэх. Сахьабэ закъохэрэп, пегъымбари саллаллаху алейхи уасэлэм хэлэжьагъ, ятӏэрэ псынджырэ чэрпычрэ ахэр ихьыхэу пегъымбар саллаллаху алейхи уасэлэм ащтэу хэлэжьагъ. Сахьабэхэмэ, пегъымбарым игъусэхэмэ зэраӏорэм, къахь тэ, мары тэ тхьыт, мары тэ тшӏэт зыпӏорэм, кӏо нэмыкӏ къахь яриӏотыгъ. Пегъымбары саллаллаху алейхи уасэлэм ишъхьэкӏэ мэщытыр оухыфэрэ адрэмэ афэдэ къабзэу, сахьабэмэ афэдэ къабзэу пегъымбары саллаллаху алейхи уасэлэм хэлэжьагъ. Джыр мэщытыр ащтэу ягъэуцугъэ хъугъэ. Быслъымэн лъапӏэхэр мэщытыр ягъэуцугъ къэсэӏо, ау мыр мэщытым нэмыкӏэу джыри ӏофитӏу пегъымбарым саллаллаху алейхи уасэлэм ишӏагъэр Мединэм зынэсым ӏофищ анахь гъэнэфагъэу пегъымбарым саллаллаху алейхи уасэлэм ишӏагъэр. Къэтӏуагъэба джы зэкӏэ пэплъэн щытыгъэх сыд иӏотыр, сыд ишӏэтыр, апэрэу мэщытыр ары. Ятӏонэрэ быслъымэнхэр мухаджирэу Меккэм икӏи Мединэм кӏуагъэхэмрэ ыкӏи Мединэм дэс ансархэмрэ. Мухьаджирымэ адрэ ансарымрэ ахэр зэшы ышӏыгъэх. Ар Алахьым иӏумэт къытэгущыӏэ джыри нахь зэхэфыгъэу. Ящэнэрэ ӏофэу Пегъэмбарым сэлэллаху алейхи вэсэлэм ишӏагъэр тхыгъэ ишӏыгъ, ӏуагъэ ишӏыгъ. Пегъэмбарыр сэлэллаху алейхи вэсэлэм бысмэнхэмэ Мэдинэм дэсхэр зым зым зэрэдэлэжьэтхэр, джаурхэмэ зэряфыщытхэр, яхудихэмэ яӏоф, зао щыӏэмэ, зао щымыӏэмэ, зэкӏэ зэпӏотэн фэдэу унашъо непэрэ зэманым гущыӏэм пае къэралыгъохэмэ цӏэ зэфэшъхьафхэр яфашӏых. Зы къэралыгъом сыд тхыгъэу иӏэн фаер ар гъэцэкӏагъэ хъунэу. Кӏоджыр цӏэ зэфэшъхьафрэ бзэ зэфэшъхьафкӏэ ахэр яӏозы, ахэр къэсӏонэу ищыкӏагъэп. Кӏо сыдэу щытми, сыдрэ къэралыгъоми непэ зэманым иӏэба гущыӏэм пае унашъохэр, къэралыгъом иӏофхэр зэкӏэ зэрэгъэцэкӏэн фаехэр тхыгъэхэр яӏэх. Зыгорэ зэтэкӏыгъэми, зыгорэ зыгорэм иӏуагъэми а екӏолӏэжьых а тхыгъэм. Джыр Пегъэмбарым сэлэллаху алейхи вэсэлэм афэдэ ӏуагъэ, афэдэ тхыгъэ ишӏыгъ, афэдэ игъэцэкӏагъ. Джы мы ӏофищыр ары зыкъэсӏуагъэм фэдэу мэщтыр, ятӏонэрэр зэшы ишӏыгъэх, ыкӏи ящэнэрэр мы тхыгъэр, мы ӏуагъэр игъэцэкӏагъ. Джыр сэлапӏэ ахэмэ шъхьаф-шъхьафэу такъытэгущыӏэн фай, нахь зэхэфыгъэу. Ау джыр тэ игугъу къэтшӏыгъэр мэщтыр ары тӏэкӏу тэ къытэгущыӏагъэр. Адрэхэмэ ягугъу джыри къэтымышӏэу мэщтым иӏоф зэ идгъэкъунзы, етӏанэ адрэхэми макӏэ-макӏэу такъытэгущыӏэн. Кӏо мы дэрсыр имыкъуми нэмыкӏ дэрсыр къыкӏэлъыкӏотхэмэ. Быслъымэн лъапӏэхэр, джыр мэщтыр Пегъэмбарым сэлэллаху алейхи вэсэлэм апэрэ зыфигъэуцугъэр, апэрэ хьалъэбэкъоу, апэрэ ӏофэу Мэдинэм мэщтыр игъэуцунэу Пегъэмбар сэлэллаху алейхи вэсэлэм зыфэхъугъэр яӏуи, шӏэныгъэлӏхэр, алимхэр къытегущыӏагъэхэу щытых. Сыдэущтэу мэщтыр цӏыфхэр тфо мафэм зэӏущэх. Зэп, тӏоп, щэп, плӏэп, гъогогъуитфо мафэ къэс. Джы цӏыфэу мэщтым екӏуалӏэхэрэр мафэм тфо зэрэлъэгъух, сэлам зэрахы, зым зым кӏэупчӏэжьых, якъэбархэрэ сыдырэ зэкӏэ. Мэщтым цӏыфхэр зы ишӏыгъэ мэхъу, цӏыфхэр зэрипхыгъэ мэхъу. Етӏанэ мэщтым къекӏуалӏэхэрэр байхэр къекӏуалӏэх, тхьамыкӏэхэр къекӏуалӏэх, илъэсхэр лъыкӏотагъэу жъыхэр къекӏуалӏэх, ныбжьыкӏэхэр къекӏуалӏэх, сабыйхэр къекӏуалӏэх, хъулъфыгъэхэр къекӏуалӏэх, бзылъфыгъэхэри къекӏуалӏэх. Джыр мэщтым зыгорэ сэ сынахь лъаг сэпӏотэн фэдэу, зы къырихынэу сэпӏотэн фэдэу, афэдэ мэщтым щыӏэп. Сэлапӏэхэр шъуеплъ джыр мы зэманыр, мы зэманри ары, зэманыр блэкӏыгъэри ары. Мэщтым икӏыбыкӏэ тыдэ орэхъу гущыӏэм пае цӏыфхэр зэрэугъоигъэхэмэ, ашъхьатет сэпӏота, хьауми байхэр ара, ахэр нахь зыкъырахэу зэпӏотэн фэдэу, нахь шӏыпӏэ лъагэм. Гъэтӏысыгъэ мэхъух. Ямыгъэтӏысми ежьхэр мэтӏысы мэхъух. Афэдэ зэманым непэ тыхэт. Джы мэщтым, фаемэ баир къэрэкӏу, фаемэ тхьамыкӏэр къэрэкӏу, фаемэ нахьыжъыр къэрэкӏу, фаемэ нахьыкӏэр къэрэкӏу, зэкӏэ зэу еплъы ислъам диным мэщтым екӏуалӏэхэрэр. Гущыӏэм пае тэӏо мэщтэу. Мэщтым сатыр сатырэу мэуцух. Апэрэ къэкӏорэр ипэ мэтӏысы. А ипэ тӏысыгъэр тхьамыкӏэнкӏи мэхъу. Ау а иужы къэкӏуагъэр баи, а иужкӏэ мэуцу, мэтӏысы. Джы мэщтэу зэлъапӏэхэр шъуегупшыс, цӏыфмэ къагурыӏоным пае мэщтэу шапхъэ къэсэхьы. Джыр зы бай дэдэ горэ, бай дэдэ горэ, непэрэ зэманым гущыӏэ ягъэфедэу миллионер пӏота, миллиардер пӏота гущыӏэм пае къэкӏуагъ мэщтым. Ау мэщтым къызэкӏом, япэри, ятӏонэри, ящэнэ зэпӏотэм фэдэу, кӏо сыдэу зыми, тӏуми, нахьыбэми сатырхэр ушъагъэ хъугъэх. Ар зыгорэ игъэтэджынзы тӏысыны афэдэ амал щыӏэп, афэдэ мэщтым афэдэ щыӏэп. Иужкӏэ тӏысын фай. Иужкӏэ зытӏысырэм а япэ щыты цӏыфыр гущыӏэм пае тхьамыкӏэгонкӏи мэхъу. Ищыгъыни, сыди мытэрэзэкӏи мэхъу зэпӏотын фэдэу. Ау джа иужи итэу нэмазэ ышӏын фай мыдрэ баим. Хьауми ӏэшъхьэтет тэӏо гущыӏэм пае. Дзэ горэм иӏэшъхьэтета, сыда орэхъу, сыд ӏэшъхьэтеты орэхъу. Джа фэдэ къабзэу адрэ цӏыфхэмэ яужы итэу нэмазэ ышӏын фай. Зыгъэинын ӏоф, зыкъырихын ӏоф, сэ япэ ситын зэпӏотын фэдэу афэдэ мэщтым щыӏэп. Мэщтыр ары цӏыфхэр зы ишӏыхэрэр, зэфэдэ зышӏыхэрэр. Ау мэщтым икӏыбы афэдэ хъурэп. Нэмыкӏэу быслъымэн лъапӏэхэр джыр мэщтым Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам, Пегъэмбарым имэщт сыдми нэмазэ яшӏынэу, нэмаз закъо гущыӏэм пае эхьанхэзэ нэмазэ яшӏын къекӏыжьынхэу афэдэ щытыгъэп Пегъэмбарым имэщт саллаллаху алейхи вассалам. Пегъэмбарым имэщт непэрэ гущыӏэкӏэ къэпӏотмэ мэщтыгъ, еджэпӏагъ, мэдрэсагъ, хьауми зыгорэ рыгущыӏэтхэмэ, зыгорэ рахъухьатмэ, зао ӏоф хъун, нэмыкӏы хъун, мэщтыр ары зыщыгущыӏэтыгъэхэр. Тхьамкӏэ унэ имыӏэу къэнагъэра, гъогу тетыра, мэщтыр ары къызэкӏуалӏэтыгъэр. Арти мэщтыр Мэдинэм зэкӏэ сыд щыӏэми анахь ӏоф инхэр а тӏэкӏур ары къызщекӏокӏытыгъэхэр. Ыкӏи ахэр уаемэ джыри лъыкӏуатэ къэсы ахэр макӏэ-макӏэу нахь къэтӏонхэу щыт. Пегъэмбарым имэщты зы шӏыпӏэ горэ иӏагъ, Суфэ яӏоу, а тӏэкӏум тхьамкӏэхэр, унэ зимыӏэхэр, хьауми гъогум къытекӏыгъэхэр, а тӏэкӏум кӏэсыхэу мафи чэщи, ау байрэ адрэ Мединэм дэсхэ ансархэрэ сыдрэ ахэмэ шкынрэ сыдрэ къафахьэу афэдэуи щытыгъ. Ари Алахьым иӏумэт лъыкӏуатэ къэс ахэр нахь зыгорэхэр къыхэкӏынэу щытых, ау мыр кӏакоу къыхэсэгъэщы. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам зыгорэ шӏухьатыными, зыгорэ садакъэ къыхэкӏыгъэми быслъымэнхэмэ яцӏэкӏэ зэкӏэ Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам ахэмэ яритэу, ахэмэ ядеӏэу, ахэмэ яфэплъырэу Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам ащтэу щытыгъ. Етӏанэ шӏэныгъэлӏхэми къыхагъэщы. Ахэмэ яхэтӏысхьэ хъугъэх, гущыӏэм пае, тхьамыкӏэ щыбтхэри, гущыӏэм пае, шӏэн зэригъэшӏэным пае, дунай ӏофырэ дунай бырсырэ сэпӏотэм айпэщыжьэ хъунзы, мэщытым кӏэсынэу, шӏэн зэригъэшӏэнэу, афэдэхэри къахэкӏыгъэх сахьабэмэ ащыщэу афэдэ зышӏагъэхэри. Нэмыкӏэу псэлъэ лъапӏэхэр сыдэущтэу къыхагъэщыгъэр? Мыхэр фикъ ӏофым хэхьэх, мы джы къатӏохэрэр, ау шӏэныгъэлӏхэмэ къыхагъэщыгъзы, ары сэри къызфасӏорэр сыблэкӏынэу сыфаеп. Сыдэущтэу пасэу дунаим ехыжьыгъэхэу къэхэр, къэжъхэр къыхалъэжьхэ зыпӏотэм фэдэу, афэдэхэм зыгорэ ищыкӏагъэ хъумэ, мэщытыр пшӏыта, хьауми гъогу горэ айкӏэ блэкӏынэу щыта, хьауми сыдми гущыӏэм пае афэдэ ящыкӏагъэ хъумэ быслъымэнхэмэ, афэдэхэр сыдэущтэу бгъэкощынэу хъущтых, сыдэущтэу Пегъэмбар саллаллаху алейхи вассалам ахэр яриӏуагъ рахынэу нэмыкӏ чӏыпӏэ яхьанхэу, афэдэ къабзэу мы зэманыри хъущт ыӏуагъ, афэдэ ищыкӏагъэ хъукӏэ. Нэмыкӏэу быслъымэн лъапӏэхэр мэщытым теубытагъэ джыри къыхагъэщыгъэр шӏэныгъэлӏхэмэ, мэщытхэр гъэдэхэным теубытагъэу, мэщытыр шӏыжьыным теубытагъэу ай куо-куо тегущыӏагъэх. Ау сэ къыхэзгъэщынэу сызыфаер псынкӏэу мэщыты ишӏынрэ игъэдэхэнрэ теубытагъэу мыр тӏо мэугощы. Зы мэщытыр пшӏыныр ары лъапсэр гъэуцугъэ хъунзы, пкъыр зэпӏотэм фэдэу ар гъэуцугъэ хъунзы, мэщытыр шӏыгъэ хъуныр ары. Чъыӏэрэ, ощхырэ, осырэ зэпӏотэм фэдэу афэдэ къимысэнэу, къимыщхэнэу зэпӏотэм фэдэу ары пытэу шӏыгъэныр ары зы лъэныкъор. Адрэ лъэныкъор гъэдэхэн ӏофыр ары. Мэщытыр шӏыгъахэ зыхъурэм икӏоцӏырэ, икӏыбырэ ахэр зэрягъэдахэрэ непэрэ зэманым ахэр зэкӏэмэ ялъэгъу. Джыр Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам ари къыкӏэупчӏагъ къэсӏонэу, мэщытыр яшӏы зэхъум, зэкъэсӏогъагъэм фэдэу ятӏэм щыщэу айкӏэ мэщытыр яшӏыгъ, етӏуанэ пкъыр, ипкъ дэпкъхэр айкӏэ ягъэуцугъ, афэдэ чэрпычкӏэ. Етӏанэ ай пкъэоу фашӏыгъэхэр мэщытым икӏоцӏы шъыг, шъыгым ипкъ зэпӏотэм фэдэу, ахэр пкъэоу ягъэуцугъэх мэщытым икӏоцӏы. Мэщытым ишъхьэ шъыгхэмэ ятхьапэхэр ахэр тыралъхьагъэх, афэдэкӏэ мэщытым ищыӏу ябгъагъэ хъугъэ. Ар зы джыр Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам псэлъэ лъапӏэхэр ары мэщытыр ишӏыгъ зытӏорэм афэдэ шӏыкӏ зэрэишӏыгъэр. Джы мыдрэ къезгъэжьагъэм къизгъэхъужьыным теубытагъэу мэщытым ишӏынрэ игъэдэхэнрэ теубытагъэу. Джыр мэщытым мыжъо хъун, гъучӏ хъун, непэ зэманым зэрашӏыхэрэр мэщытыр пытэ хъунэу, ощхырэ осырэ зэрар фэмыхъунэу, фабэ хъунэу, хьауми зэманыр фабэ хъукӏэ икӏоцӏ чъыӏэтагъэ хъунэу, афэдэр ухэлажьэкӏэ зи хэлъэп ыӏуагъ, ащтэуи щытын фае ыӏуагъ шӏэныгъэлӏхэмэ. Ыкӏи Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам имэщыт Абу Бакр изэмани ащтэу зи зэрамыхъокӏыгъ ащтэу щытыгъ. Омары тӏэкӏу игъэпытэжьыгъэх зи зэримыхъокӏэу, ау игъэпытэжьыгъ, нахь тэрэзи ышӏыжьыгъ Омары радиаллаху анху изэманы. Етӏанэ Осман радиаллаху анху ар етӏанэ мэщытыр нахь игъэдэхагъ, нахь мыжъорэ сыдрэкӏэ нахь дэгъоу, нахь пытэу джыри Осман радиаллаху анху ишӏыгъэу щытыгъ. Ар зы шӏэныгъэлӏхэмэ къаӏорэр, мэщтыр пытэ хъуным пае афэдэ лъэныкъокӏэ ухэлажьэмэ, ар дэгъу ыкӏи зи пыпӏухьанэ щыӏэп яӏуагъ, хэлъэп, зи хэлъэп. Ау гъэдэхэн ӏофым теубытагъэу кӏыхьэу-кӏыхьэу шӏэныгъэлӏхэр рыгущыӏагъэхэу щытых. Джы мы зэманым цӏыфхэми алъэгъу, сыдэущтэу мэщтмэ якӏоцӏ имыщыкӏагъэу, хьауми ищыкӏагъэм бэкӏэ нахьыбэу ягъэдахэу мэхъу мэщтхэр. Джыр шӏэныгъэлӏхэр мы ӏофым теубытагъэу бэ рыгущыӏагъэх, щыӏэх яӏуагъэу афэдэр хьарам яӏуагъэуи щыӏэх. Мэкрух зыӏуагъэхэри щыӏэх. Мэщтым икӏоцӏ гъэдэхагъэ. Джыр мы гъэдэхагъэм мэхьанэ къизгъэкӏырэр гъэлэгъэнрэ сыдырэ непэ зэманым остыгъэ зэфэшъхьафэу лъапӏэхэу рагъэуцухэрэмрэ етӏанэ ай икӏоцӏкӏэ джыри нэмыкӏэу сыд хъун гущыӏэм пае гъэдэхэн ӏофым хахьэхэрэр ары. Арызы бэ шӏэныгъэлӏхэмэ мэщтым икӏоцӏ бэ гъэдэхэгъэнэу ахъщэ зимыщыкӏагъэм, мылъку зимыщыкӏагъэм хэплъхьанэу афэдэ тэрэзэ еплъыхэрэп нахьыбэрэ шӏэныгъэлӏхэр. Джы а ӏофым бэдэдэуи зэзгъэукӏыхьанэуи сыфаеп, ау мыхэр ублэкӏыми хъурэп. Джыр шӏэныгъэлӏмэ сыд къаӏуагъэр? Мэщтым кӏэхьэрэм Алахьэм фэщагъэу Къурӏанэ къеджэхэрэм ай игу фэщагъэ хъунэу, нэмазэ ишӏыхъукӏэ Алахьэм фэщагъэ хъунэу, гущыӏэм пае цӏыфхэр дунай ӏофхэмэ яужы итых, мокӏэ макӏох, мыкӏэ къэкӏожьых, щэф щэжьын зэпӏотым фэдэу, мэщтым зыкӏэхьэрэм а дунай бырсырын зэпӏотым фэдэ хэкӏыгъэу игурэкӏэ, ипсырэкӏэ Алахьэм фэгъэзагъэ хъунэу ары яӏуагъ зэрэщытышъыпхъэр. Ау мэщтыр гъэдэхагъэ щыты хъукӏэ, ар мэщтым къызыкӏорэм яӏо, ар джыри дунаим, дунай ӏофым къыхэкӏыгъэ хъугъэп яӏо. Нэмыкӏэу сыдэущтэу ари шӏэныгъэлӏхэмэ къыхагъэщы, сыдэущтэу тхьамыкӏэмэ ялъытагъэу гущыӏэм пае. Тхьамыкӏэр еӏо мэщтым къызыкӏорэм, мэщтыр еӏо иунэ бэкӏэ нахь гъэдэхагъ мэщтыр еӏо. Гъэлагъэрэ, остыгъэрэ, одырэ, мыдырэрэ зэпӏотым фэдэу. А мэщтым къэкӏуагъэр, а мэщтым къэкӏуагъ Алахьэм игу фэщагъэ хъунэу дунаир нахь игу къигъэкӏыгъэ мэхъу яӏо шӏэныгъэлӏхэмэ. Ар зы быслъымэн лъапӏэхэр мыр шӏэныгъэлӏхэм ӏофым зэрэгущыӏэхэм ӏофыр зызнигъэсырэр, узнигъэсытыр, мэщтым къыкӏепхын фай кӏоцӏы кӏоцӏылъыр ары зэгушыпсыгъэхэр. Анахь зыгорэ къэуцункӏи ыӏонкӏи мэхъу, адэ мэщтыр умыгъэдахэ хъуна, адрэхэр зэкӏэ ягъэдахэх, одыр мыдыр зэпӏотым фэдэу. Тэ лъапсэ тиӏэн фаер, шапхъэ тиӏэн фаер диным къиӏорэр ары. Джыр тапэ илъэс 1100-рэм Пэйгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам имэщты фэдэу афэдэ пшӏын фай яӏорэп, зыми иӏорэп. А зэманыр блэкӏыгъ, зэманыр лъэкӏуатэ. Мэщтым зэкӏэ гущыӏэм пае джы цӏыфхэмэ яунэхэр ягъэдахэхэу, ау мэщтыр гущыӏэм пае сыдми мо зэпӏотым фэдэу зи пхъатэ памыхьэу зэпӏотым фэдэу, уасэ имыӏэу зэпӏотым фэдэу ар ащтэу щытынэу щытэп. Ау ищыкӏагъэрэ имыщыкӏагъэрэ ары шӏэныгъэлӏхэмэ зэхаджэу къызтегущыӏагъэхэр. Джыр быслъымэн лъапӏэхэр джыр мэщтым теубытагъэу джыри ай зыгорэхэр къэпӏонхэ щыӏэх, ау ахэмэ таблэкӏыт. Джыр зы закъу бары мэщтым иӏоф тызыкъытегущыӏагъэр, джыри адритӏум игугъу къэтшӏыгъэп, къэтӏуагъэр сыдэущтэу Пэйгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам быслъымэнхэр зэшы ишӏыгъэх ыкӏи тхыгъэрэ ӏуагъэрэ. Игъэцэкӏагъэ хъугъэ Пегъымбарым саллаллаху алейхи вэсэлэм. Джыр зэманэ зэрэкъиухыгъэм елъытыгъэ ахэмэ ягугъу къэтшӏышъутэп. Ау мы тыкъыщытэуцунзы, Алахьэм иӏомэ, дэрсы къэкӏохэрэмэ пыдзэ фэтшӏыжьын мы ӏофым теубытагъэу. Алахьэм сэлъэӏу мы къатӏохэрэр, мы зэхэтхыхэрэр къыдгурыӏонхэу, дгъэцэкӏэнхэу. Алахьэм нахь хъайрэ, нахь шӏурэ тфищагъэ хъунэу. Ва ахиру даӏуана анальхьамдулиллахи роббил гӏаламин. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.